täna Eesti kirjanduse päeval ja Tammsaare sünniaastapäeval tunnustati Tallinna Raekojas romaanivõistluse parimaid. Tammsaare romaani auhinna sai Tõnu Õnnepalu romaan Palk. Ja siis on seal juttu sellest, et inimene siis, kes seal jutustab, tema on saanud kirjaniku palga ja selle miski pärast sellest loobunud ja mis sellele siis järgneb. Ühistranspordi paremaks ja sujuvamaks liikumiseks planeerib linn Kristiine linnaosasse uut ühistranspordi keskust. Loogika peaks olema tõesti see, et ta võimalikult mugavalt võimaldaks ühistranspordi kasutajatel liikuda erinevate siis transpordiliikide vahel. Tere õhtus, sõbrad, esmaspäev, 30. jaanuar, TV3 eetris, Tallinna uudised. Esmakordselt peetakse täna riikliku tähtpäevana Eesti kirjanduse päeva. Päev on valitud Anton Hansen Tammsaare sünnipäeva järgi. Sel aastal tähistatakse kirjaniku 145. sünniaastapäeva. Tallinn jagas sel puhul välja ka Tammsaare romaani auhinna, mille sai Tõnu Õnnepalu romaan Palk. Tõnu Õnnepalu romaan Palk on teos, mille eest andis Tallinna linn kirjanikule Tammsaare romaanipreemia. Õnnepalu sõnul räägib raamat mitmest asjast, nagu üks romaan rääkima peab. Elust väikesaarel, kirjanikupalgast, läbikukkumistest ja õnnestumistest ning isast. Ja noh, kuidagi mul oligi nagu mõttes temast kirjutada, aga siis selle kirjutamise käigus ta lahkus, suri. Ja siis on ka siis kõigest sellest juttu, et mis... kuidas siis on, kui isa lahkub, et millised, noh, kuidas see kõik on ikkagi väga ootamatu, need tunded ja läbielamised. Ja. Meile näis, et kui me otsime mingil määral ka nii-öelda tamsarelikust, et siis Õnnepalu puhul me saame rääkida õnnepalulikusest, et tema on suutnud luua oma kirjaniku nimest samamoodi sellise omadussõna. Ja see juba näitab, et ta on tugev autor ja tema romaan Palk, või Palk, kuidas seda iganes soovitakse hääldada, on tõesti suurepärane ja mõtlevapanev romaan. Tammsaare romaani preemiat annab linn välja iga 5 aasta tagant, just kirjaniku ümmargusel sünni aastapäeval. Ühtlasi on see ka Eesti kirjanduse päev, mida seekord tähistatakse esmakordselt lipupäevana. Mis on Eesti kirjandus siis, mis tuleb esimesena pähe? Eesti kirjandus, mingid lasteraamatud võib-olla isegi. Noh, siin on mingisugused filmid tehtud nii-öelda raamatute põhjal, aga laiemalt ka need, kes meie rahatähtede peal olnud, et Jakobsonid ja selline ajalugu võib-olla isegi rohkem kui see, mis praegu tehakse. No vanad head klassikud, näiteks Tammsaared ja Koidula meeldib, Juhan Liiv meeldib, Luts meeldib isegi. Tõnu Õnnepalu meelest loetakse praegu ilukirjandust pisut vähem kui varem ja sellest on kirjaniku sõnul kahju, sest teised meelelahutuskanalid ei paku nii suurt elamust. Sest raamat, kui sa sinna ikkagi sisse lähed, ta siin tõesti viib ühte tõesti teise maailma, ühe teise inimese maailma, mis ei ole sinu oma ja kus on... Noh, kus sa võid ise enda ka ära unustada ja või mõelda ise enda üle hoopis vabamal viisil kui muidu. Nii et ma lõppude lõpuks ei usu, et see raamatute lugemine nüüd kaob kuhugi, aga eks ta teeb läbi oma tõususid ja mõõnasid. Ja... Tallinna Kristiine keskuse juurde on kavas luua suur ühistranspordikeskus. See eeldab linna ja riigi koostööd ning rahastuse kokkuleppimist. Just ühistranspordi sujuv ja probleemideta liiklus on eelduseks, et inimesed auto asemel trammi või bussiga liiklemist eelistaksid. Millise transpordivahendiga meeldib teile Tallinnas liikuda? Trammiga. Aga miks? Sellepärast, et lapsele meeldib. Mul on vaja trolli. Nii trolliga üldiselt, jah? Minu elukohaga sobib trolliga juba paremini. Tallinn kannab tänavu Euroopa rohelise pealinna tiitlit ja loogiline on, et linnane kasutaks veelgi enam ühistransporti. Inimesed tuleb miilitada autodest välja ja suunata kiirele ning mugavale linnatranspordile. Ja loomulikult uue veeremi soetamine, on ta siis elektribusside näol, on ta uute trammiliinide rajamine, mis on töös ja seal juures uute trammide soetamine, need aitavad kaasa sellele, et transport oleks kiirem, mugavam, sujuvam, ka keskkonnasõbralikum ja kindlasti selle võrra ka kasutajal atraktiivsem. Ühistransport on olnud tallinlastele tasuta 10 aastat. Eelmisel aastal tehti pealinnas ühissõidukitega ligi 100 miljonit sõitu. Seda on 27% rohkem kui 2021. aastal. Bussidega sõideti mullu 72, trammidega 18 ja trollidega 7 miljonit korda.
Üks bussitäis sõitjaid vähendab linnaruumis liikluskoormust 55 auto jagu. Kui lisame siia juurde veel ka elektritranspordi, saamegi puhtama õhu ja vähem müra. Linn planeerib tulevikus Kristiine keskuse juurde uue ühistranspordikeskuse rajamist. Vajadus on ilmne, sõitjate numbrid kasvavad. Kristiine keskuse lähedal asub ka Lilleküla raudteepeatus. Loogika peaks olema tõesti see, et ta võimalikult mugavalt võimaldaks ühistranspordi kasutajatel liikuda erinevate siis transpordiliikide vahel. Ehk siin on oluline, et tuua ühest kokku ta rongipeatused samal ajal sinna vahetusse lähedusse kavandada ka trammitee, mis hetkel on öelda, ühena kolmest sellisest prioriteetsest marsruudist ka linnas kokku lepitud ning vaadata loomulikult üle-ülenud ühistranspordi toimimine, bussid, trollid ja nii edasi. Linna eesmärk on keskenduda olemasoleva taristu laiendamisele. Üle tuleb vaadata, millised peatused jäävad ja kuhu tulevikus rajada täiesti uued. Tallinna linnas on palju andekaid noori muusikuid, keda oodatakse nüüd osalema konkursile Tallinna Talent. Tallinna noortel avaneb taas võimalus esineda suurtel lavadel ning parimaid ootab ka edasiste karjääride edendamiseks Tallinna linna poolt rahaline stipendium. Noorte muusikakonkurss Tallinna Talent tuleb taas. Registreerima oodatakse 7-19-aastaseid Tallinna koolide õpilasi nii ansambleid kui ka soliste. 20 finaali pääsevat noort muusikut pärjatakse 1000-eurose stipendiumiga. Eelmise aasta konkurssi üks finalistidest, noor pianist Tiit Tomp, ütleb, et tema tulevikus ja karjääris on muusikal nüüd kindel koht. Ning pärast Tallinna Talenti tekis tal ka võimalus osaleda rohkelt erinevatel ka rahvusvahelistel muusikavõistlustel. No, mulle see andis võimaluse ennast arendada muidugi tänu selle rahale, et sain osaleda meistrikursustel, festivalil, konkursil ja kõik need on omakorda uusi uksid mulle avanud. Tänavu toimub konkurss kahes kategoorias, vokaalmuusika ja instrumentaalmuusika. Registreerimisankeedi täidab õpilase juhendaja. Konkurssi žüriiliige Priit Pajusaar soovitab hoolikalt valida seda, millise repertuaariga õpilane võistlus tulla asub. See on väga suur võti, et sellega minnakse tõesti peale alt, et soovitakse mingi üüratult keeruline lugu lapsele, kes ei peagi laulma nii keerulist materjali, eks ju. Pigem võtta sinne eakohane tore laul, millega laps iga kell hakkama saab ja võib juhtuda, et võit on käes. Tallinn on suur, meil on palju noori, kes on andekad. Kui me vaatame nüüd statistikat, siis igal aastal umbes 200 taotlust me saame. Ja need 20, kes siis valitakse, no nemad on juba siis tipude tipud. Konkurssile Tallinna Talent 2023 saab registreerida kuni 13. veebruarini. Võistlus kulmineerub Tallinna päeval 15. mail piduliku lõppkontserdiga. Rohkem infot leiab veebilehelt tallinn.ee Tallinna Talent. Eesti keele õppijate keelebarjäärist üle saamiseks on ellu kutsutud keelesõbra programm. See aitab kokku viia eesti keelt emakeelena rääkivad vabatahtlikud ja eesti keele õppijad, et ühiste vestluste kaudu keelt arendada. Mul on vaja eesti keelt harjutada. Nii, aga miks sa siis ei harjuta? No sellepärast, et ma ei taha seda üksida teha. Ma tahan kellegagi rääkida. Keelesõbra programm sai alguse koroona ajal, kui ära jäid kõik suhtluskeele harjutamiseks mõeldud üritused. Eesti keele õppijatel oli endiselt vaja keelepraktikat, et vabalt suhtlema õppida ning vaja oli leida lahendus, mis töötaks veebipõhiselt. Eestis elab palju inimesi, kes õpib eesti keelt, aga tihti nendel on vähe võimalusi eesti keelt praktiseerida. Ja me otsime ka see aasta vabatahtlike, keda me nimetame mentoriteks, et aidata keeleõppijat keelt praktiseerida. See ei ole keele õpetamine. See on vestlus, vestlemine, et inimesed saavad kokku virtuaalselt peamiselt ja lihtsalt räägivad nendele huvitavatel teemadel. 2022. aastal osales keelesõbra programmis 675 inimest, kelle hulgas oli 332 vabatahtlikku mentorit ja 343 keeleõppijat.
Kolme aasta jooksul on kokku moodustatud juba 1322 õppepaari, kellest paljud suhtlevad omavahel endiselt. Ma olen jäänud ühe ja ainsa keelesõbra juurde, et see, kellele mind mentoriks määrati, osutus toredaks inimeseks ja meil kujunes välja hea sõprus ja hea partnerlus ja tema on pärit Türgist ja eks ta ikka tahab eesti keelt sellepärast õppida, et ta plaanib Eestis ikka elada ja siia jääda. Taavi räägib oma keelepartneriga nii Skype'i teel kui ka silmast silma ning teemad kulgevad neil loomulikult, nagu iga teise sõbraga. Mida laiemalt teemadel suheda, seda parem, et oleme rääkinud kõigest, et loodusest, ilmast, reisimisest, geograafiast, täpselt sellest, millest hetkel tuleb tuju rääkida. Kahe peaaegu kolme aasta jooksul, kui palju te tunnete, et teie siis vestluspartner keeleliselt arenenud on selle ajaga? Ma arvan, et ikkagi väga hästi ja tublist on arenenud, et ütleme niimoodi, et peaaegu nagu kohalik juba võiks isegi öelda. Just sellised vabatahtlike eesti keele mentoreid ja keeleõppeid oodatakse ka sel aastal keelesõbra programmis osalema. Mentoriks saab juba registreerida leheküljel integratsioon.ee/keelesobra programm ning keeleõppeks alates 7. veebruarist. Programm käivitub sõbrapäeval 14. veebruaril ja kestab 3 kuud. Ka taimed saavad arendada rahvusvahelisi suhteid läbi looduse. Nii oli Tallinna botaanikaaias, kus äsja lõppes suur projekt Taimeriigi suur saatkonnad. Tallinna botaanikaaias olid esindatud 20 riigi taimed ja kultuur. Taimede eest hoolitses botaanikaaed, kultuuri ja näituste eest aga vastava riigi saatkonnad. Taimeriigi suursaatkond Tallinna botaanikaaias oli ainulaadne sündmus, kus iga kuu said saatkonnad tutvustada oma maa kultuuri ja botaanikaaed tutvustas selle maa taimi. Taimeriigi saatkonda alustas Jaapan ja lõpetas Norra. See algatus oli küll mõeldud botaanikaaja 60. juubeliks ja pidi kestma aasta, aga koroona lõi selle plaani sassi. Nii saigi Taimeriigi suursaatkond 20 kuud pikk. Ja asi, mida me ise ei osanud oodatagi, oli, et saime Austraaliast väga põneva puukoore näituse. Nimelt me pöördusime enne kõike nende saatkondade poole, kelle esindused on siin kohapeal Eestis, aga väga paljudel nii-öelda saatkondadel eriti kaugematest maailma osadest on kas Helsingis või Stockholmis või mõnes muus naaberriigis ja siis nii-öelda jagatakse neid hoolealuseid ja Austraalia oli üks nendest. Sündmusele aitas kaasa välisministeerium ja saatkonnad, kes hoolitsesid kultuurilise sisu eest. Botaanikaaed omakorda märkis ära vastavad taimed, mis iseloomustavad esindatavad maad kõige enam. Idee tekkis aga Poola saatkonna spetsialisti ja botaanikaaja botaaniku koostööst. Tuli lihtsalt hea seeme sellest mesilastele pühendatud näitusest, mis oli Poola saatkonna poolt loodud aastal 2018 seoses sellega, et ühiselt oleme tähistanud meie taasiseseisvumist ja Eesti 100. sünnipäeva. Tänu sellele projektile jõudsid botaanikaaeda inimesed, kes poleks siia võib-olla muidu tulnud. Saatkondade esindajad kogunesid Tallinna botaanikaaeda, et omapärast algatust pidulikult lõpetada. Riiklik ilmateenistus annab teada, et alanud nädalal kõiguvad õhutemperatuurid 0 graadi ümber. Sajab lund ja lörts ning teedel püsib libeduse oht. Homme tuleb kuni 3 graadi sooja. Esmaspäeva öösel vastu teisipäeva pilves ilm. Sajab lörtsi, lund öö hakkul ka vihma. Õhutemperatuur öösel 0 kuni plus 1 graadi. Teisipäeva päeval muutliku pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on plus 1 kuni plus 2 graadi. Teisipäeva öösel vastu kolmapäeva pilves ilm, miinus graade öösel kuni 3. Kolmapäeva päeval pilves ilm sajab vähest lund, on jäite oht. Õhutemperatuur kõigub miinus 1 ja plus 1 graadi vahel. Kolmapäeva öösel vastu neljapäeva pilves ilm, ajuti sajab lund, külma tuleb öösel 3 graadi. Neljapäeva päeval pilves ilm võib sadada vähest lund, miinus graade kuni 2. Head sõbrad, see oli esmaspäev 30. jaanuar Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid on võimalik järelvaadata kodulehel pealinn.ee. Kirjutage ikka meile oma muredest ja rõõmudest aadressile tallinnauudised@pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!